To aprangsi kalbianglong arat doan atau mapan nilitum nilip APHLC lapen panjan hilhiri lapen merabiti area APHLC atum abitung pen kardom pajelo kardom pakenang sot nalitum apan ke paceni lam phela helo non ke wangji November tarik isi pen tarik kep laswada kalom nilitum APHLC rat amai pi ke paman pon ja phansi nilitum chingwai pon tanglo apen pini ladak konven ke konven dia tuma phantani tuma budi seng pon tanglo adim labangke nilip constituency keparlo apar panjan ram Lekthe arong apar panjan ram Lekthe arong alogsi ke pado ponji phan pathek tanglo lasi nilip angkang along APHLC atum det kalisi kaprek a constituency pen sitame nang chetong dunja phansi nilip APHLC spokesperson ahin pen tame chu phapon lo lapen labang somai lo nitum alohi sarpo amana peng pen ke chu phapon ake hai jai kathar sar lapen ke bikrom sar angtong ingti kathar sar lapen ke darnilitum nilip along APHLC a president matangte alang like center along sitame vice president akai rajesh bisok ke hai pen chenglok women wing lapen youth wing central committee atum akaddo kawe phantame ni to make chopa pondo la swanang bong pen akenang sot thobang ka lahelo bokayan LA along ni tum phanang ka charipon ake hai samson teron alang li phantame ni tum ke pha pondo ji asila bang somai lo nang tum kaddo kawe tame nake chiton dun peje phansi ni tum ahin pen chopa poneglo pardon prangsi pini ladak panjan APHLC panjan left wing lapen right wing pen patirpi pon ladak nang chetong dun PS committee hiriri president secretary tad pini nang chetong unde tad alang tum pen dulo lapen ke merabhitia PS pen dulo lapen ke dak panjan left wing lapen right wing itulah PS pho pini ladak kacetong alam thebang lo pehlo non November tarik isipen tarik kep labang suang bong panjan lapen ke left right lapen ke hiri left wing right wing lapen merabiti lapang rumpet pen pho apias itu hitam amai dak pedupo lasi non labang so mailong nilitum ongdung amunit kepacetong ipansi bini tundak convening committee seng ponlo lapen ke mailong nilitum central committee amai tu sarjai katha lapen ke aduntu spokesperson lapen ke west karbing long pen buthat langso LA president Bikram Hanse Sangho lapen women wing central committee lapen ke youth wing central committee tum anhanta chuhangpon po lapen dak LA committee tum hana chuhangpon po usi pini litu lo bang somai long chingwai chirai pon lo nasib militu alang itu hantame nang chetong dunji phansi pini ladak CC committee spokesperson pendang lo lapen pini ladak PS committee nang chetong pendang lo lapen women wing atum doan pen nini tu malang tum hanang cetong ni phansi suning ripon lo lai lo kata video yang agak peng lama ni udah lagi yo cholo ha di tinggi pe doi panalam Nah.